Hello dear guys, welcome back to my dear English meaning channel লৈ আপোনালোকৰ শুভেচ্ছা। আজি আমি আলোচনা কৰিম ডেইলি লাইফত ব্যৱহাৰ হোৱা most important 50 words English to Assamese লৈ ট্ৰান্সলেট কৰিম। এই 50 words হীৰা আৰু গল্ডতকৈ বহুত মূল্যৱান হ'ব। তেনেহলে আহক সময় নষ্ট নকৰি ভিডিঅটো আৰম্ভ কৰোঁ। Soil, that means mati. Sky, that means akash. Travel, that means ভ্রমণ. War, that means যুদ্ধ. Impossible, that means অসম্ভৱ. Bring, that means অনা. Buy, that means কিনা. Bark, that means ভোকা. Break, that means ভঙ্গা. Cry, that means কন্দা. Can, that means পাৰা. Cook, that means ৰন্ধা. Catch, that means ধৰা. Dig, that means খনন কৰা. Depend, that means নিৰ্ভৰ কৰা. Delay, that means পলম কৰা. Fear, that means ভয় কৰা. Feel, that means অনুভৱ কৰা. Grieve, that means দুখ কৰা. Hurt, that means আঘাত কৰা. Life, that means জীয়াই থকা. Lie, that means মিছা কোৱা. Lay, that means পৰি থকা. Listen, that means শুনা. Include, that means অন্তৰ্ভুক্ত কৰা. Heavy, that means গধুৰ. Bright, that means উজ্জ্বল. Keep, that means ৰখা. Say, that means কোৱা. Sour, that means টেঙা. Wicked, that means দুষ্ট. Rainbow, that means ৰামধেনু. Walk, that means খোজ কৰা. Wise, that means জ্ঞানী. Abroad, that means বিদেশ. Roof, that means ছাদ. Foot, that means ভৰি. Chief, that means প্ৰধান. Clean, that means পৰিষ্কাৰ. Tooth, that means দাঁত. Precious, that means মূল্যৱান. Blind, that means অন্ধ. Dumb, that means বোবা. Mud, that means বোকা. Bitter, that means তিতা. Treatment, that means ব্যৱহাৰ. Believe, that means বিশ্বাস. Hungry, that means ভোকাতুৰ. Clever, that means বুদ্ধিমান. Commerce, that means ব্যৱসায়। যদি ভিডিঅ'টো চাই ভাল লাগিছে তেনেহলে ভিডিঅ'টোত এটা লাইক কৰি চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখিবা আৰু কাষত থকা বেল আইকনটো প্ৰেছ কৰি ৰাখিবা এনেকুৱা নতুন নতুন ভিডিঅ' চাবলৈ। থ্যাঙ্কস ফৰ ওয়াচিং।